Para thai kha kha no mchiri sa ya. Krungha zaga wo CPM ni YBA, BJP ni Motha ni, BJP ni YBA, Motha ni YBA onglai thao, para kho onglai thao. Hing khe ba, chung tuiphang rao de phrung rung ya ongphi ya, chung khe sakhla, chung to sa ya. Nano CPM ni YBA, BJP ni YBA, Motha ni YBA, YPF ni YBA le chung le ong di bo sa ya. Chung sa ou, jan khatungmo tanglai di. Abo ni surprise, nung chung no kma ri nai nung neta ha. Bo khe tini chung rao YBA rao sungsa ou. Je kunu neta phai thoro Babu Joy yo. Ek chaitia chung vote nung no kchao ri nai. Nung chung no kma ri nai. Bo lama chubu kang somcha ri nai de. Sungthai nang se chung pho. Ti akhe kau bo anglai na, bo khe chung pal saimo. Bo party wo kau bo anglai pho chung le sa ya pho se. Bodei khe chung kau bo a tong khe, being chung no ma krimo tongnai. Tre hakchama kau ta sa di. Bo chini jang yak sikhaoh salka khaoh ni tongnai chini takhu rao chungdu chungdu kumbara rao. Brao le nai di. Agartala chief minister se phai khe chem, chihma thang rao brao ti se. Mangmi unity tong mi. Mangmi kau bo a tong mi. Brao le jing ni broi chrai ha puk buh roi de meeting thang, nung nuh na wa su. Thang ya. Maiphi nai khe le, building kaham khe le, haduma. Water treatment plant construction kaham khe le, haduma. Nini guest house kaham khe le, haduma. Tourist. Tini khe 5th March 2026, songrong sal Thursday, tini ni sal wo Anando Bazar bai khe khoh wo Babu Joytu para wo YBA unit kta khamo keha panda ong ou, akhe bo panda wo YBA ni CEC, Chief Organizing Secretary Bromnang Sir Ojinath Reang bung YBA ong ye akhe chini Bru ni baoh panda wo nangmo nangmo kau sa ye khnarimo rao no chung taoh wo pai ye ha ni khna ye nai man rao joto no pal saing ou, bari khe chuhmo kau khnathao kau mtom rao chung no sa ye khnari yagmo. Phai kaham. Khe tini Babu Joy para 2, boro ni YBA poila unit mthoh songsalaimo ni panda. Bo panda ni panda bagra chini jang ayong kla. Akhe tini ro wo narwai kaham, narwai mtom mai sing phainai Central Committee ni spokesperson Bromnang Doctor Sir GB Harbar, akhe keha keha khe sasi ya, aini Anando Bazar region ni chini YBA ni OB himba office bearer Tangsong Pal, khe tini bo YBA ni houhgra rao chini Babu Joy para wo phai ye jati ni kaukma kaham sani phailai pho hing ye khnani phainai. Aini mma mpha ni soman, mchoi mchu ni soman, akhe aini sasaoh saoh baha, nang brang chrai khnai. Joto no aini khaphang khakchangma hambai yaphaih ye no, thaiha thainoi point kau ba tongnai nang ou hingmo ni bsero khua khunoi sa ye pairi ni saohthaih nai. Ang sani nainai, chung brouh mnusu ong khe taoh wo chung lekha pora rao no saohthaih lainai nang ou hingmo man keha kauthai sakhlai nai. Akhe tre keha sani nainai, bosi kaphi ya khe ye broi chrai lalaimo rao chini khoti ongmo, abo rao sasu saphi nai. Tre keha ma point khe ha wo chole tong mi. Bo se abo no ruhphrehlai ye chung phehlaimo rajnitik political. Abo kau khunoi khuthamma point no sa ye ang pairi ni saohthaih nai ta. Khe mi alada khe kau samainaima le kroi. Nang je YouTube nuhsaomo kau kau no onglong nai, YBA rao le. Mami khe oro thai kauphi sa ya khe, abo bo saphi mai ya khe. Oboro thai kauphi sa ya khe, abo bo saphi mai ya khe. Chung sa ou, jeba poto kauthai sakhlaimo gboi ma ong nai, even samung pho gboi yo ma souhphai nai, YBA rao bo kau sakhlai ou. Khe lekha pora no poila sa nai nai. Ro wo Anganwadi center rao le tong de tonglai? Tong ne? Acha. Arpho primary school ong ya kho? Okay. Kaukroi, bono takhu rao no sajani naimo khe, Lekha pora hing yagnaima kroi khe, taoh le yakgu ong ye cháphihnai pho suh ya hing ye chung joto silai ha ne. Khe baoh ye chung haping koloi hao ye chálai pho, taoh le ake dei khe ye nougkha bosi chra, bosi chi, bosi chai, bosi sni bodei khe ma chálai si ya na ne huh pho. Highest ong khe bosi tham broi ma se ong tongnai he. Bosi tham broi si broi ma se. Khe ong khe tre nougkha bosi ba, nougkha bosi chi, nougkha bosi kholma no chung naisao nailai khe, chini bsa mtoi hayong phai, hanao phaiyong bai bengna rao le brekhe chálai phi nang nai hala apa song hingma souhphai tong ne. Akhe baoh ye huhba no chung asuh phaing kathinglai ya mani. Lekha pora no chung phaing kathinglai na takhu rao. Khe lekha pora ong ye thanng khe, chini Tripura khui pho chakri bokri mai ya pho phathar ha state rao wo yakgu ong chánai pho chung chuhlai na, ba chuhlai ou. Khe bo se lekha pora no poila saohthaih ye, haping bosinoi, bosinoi ni haping koloi haolai pho, khu de mai ja ha, mai de mai ja ha, sping de mai, taoh le ake di le ong nung ya. Kom hing phi pho abo kom ni pho pha cháthaima le tong mi. Nini ake phu nougkha bosi khol ni skang, bosi chra ni skang wo le mtoi mthai kmoing thao. Kho acha khe phur toisa rao tong chung ne. Chakma pho ja haya khe thoh tai kau toisa rao se khaung romlai tong ou. Taoh bo le bo chakma pho msu le tau tui suhnai ba bo se 50 taka rao 100 rao khe rima chálai phi ou. Khe mi abo dei khe huh khemo muimung thaimung snamlai ye sani naimo khe, abo rang bai savings khe ye, rang no are mani nosto khe ya mani. Bsa mtoi no government ni hostel wo de ong jana ha. Jemon taoh le nini ro, ro Gochiram wo phrung ha ba Anando pho class 12 jora pore mai ou. Ro pai khe nini college pho nini ro Sukna Sora wo tong pho pore mai ou. Akhe nini Sukna Sora wo simple BA MA pass ong ma le, graduate la pai pore mai phi ya pho simple BA MA pass ong ma le, ro le nouh bara pho saisa 1500 rao khe mai wo tong kho. Town le nini saisi dou, saisi sni bo dei se, town no le. Kom mo se. Asuh be chung ro jora toing ye, phrungmaimo ni facility chung mai ha bo ye. Chini bsa mtoi no. Ro chini para Anganwadi center wo kakhouh khe, taohsa Goisram jora de ha, Anando jora de ha, Dosda jora de ha, hostel rao chung la ye, la ye, saohthaih ye, phrunglai na. Hostel mai ya ong khe, nang chung bai pho krung di, chini tuiphang kaham political leader tongnai, yakmar nang tongnai rao bai chung kauma salai ye, nang ni bsa mtoi jate hostel mai na dei chung pho nang no nang khruhphi ni takhu rao. Mami hing khe nai di, chung gbangma zaga wo berai ye meeting YBA ni je hinglaimo zaga wo, zaga zaga wo khna ou, bo rajniti ha thanngphai ye chini YBA kraoh ong tongmo se baikhaoh thanng hing khnamo zaga pho chung souhphai ou. Ang bo kau sam chung mi. Bo se keha keni comment o, YBA rao pho rajniti bahcha sa tong le. Yama. Bchi rung mi khe nung chung YBA rao, bo party tang di hing de taoh jora sakhlai chung sakhlai ya. Democracy country, nini rights tong ou, nung je kuno nung party no nung tangmaimo. Nung Motha tang chu khe tang di, CPM tang chu khe tang di, BJP tang chu khe tang di, IPFT tang chu khe tang di, Congress tang chu khe tang di. Bo se ha, YBA rao le ta tang di, bo kau pho sa ya. Bo party se tang di, bo kau pho YBA rao le sa ya. Je nang tang chumo, abo party no tang di, bo se ta phehlai di. Bo kau se YBA rao khe sakhlai ou. Mami ta phehlai di. Nya khe chini jang doctor sir no sa ou, bung pho para thai kha kha no mchiri sa ya. Krungha zaga wo CPM ni YBA, BJP ni Motha ni, BJP ni YBA, Motha ni YBA onglai thao, para kho onglai thao. Hing khe ba, chung tuiphang rao de phrung rung yang phi ya, chung khe sakhla, chung to sa ya. Nano CPM ni YBA, BJP ni YBA, Motha ni YBA, YPF ni YBA le chung le ong di bo sa ya. Chung sa ou, jan khatungmo tanglai di, ta phehlai di. Ta chung thanngnai abo para gbangba luh ya. Thanng ye brao no sanai, ta phehlai di. Sani nimo khe chung bar bar meeting sa, bahcha sama tong. Rajniti tangmo no le mku pol ha chouh khe se chung onglai sna. Bo khe YBA rao pal sai mi. Kmang mi hing khe, jang chini doctor sir skang phuh sa dei, ang pho no sao bo kau. Misil meeting thannglai nai pho, hing khe chung je kuno party song thou. Bo bo sa ya. Aichu bahcha ye, bkhang sa suja ye, gari harpuk buhri buhri ye jingini, masli yo poing soh dei khe gari kama thannglai ou. Gari kam pho sa ya chung no khe, Lama bai jang brouh bai groi no guna khroh khe nai se, pickup rao hoih sa yag nai ha kaju no khe. Abo chaoh dru khe ka ye, bkhrouh khe jabo bkhnai kso khe kalari tongnai pho, phuinang thanng nai pha bura burchuh khanang thanng se, bkhrouh wo harpu ong mi. Souhphai ye Congress mai phe phi jao. Bo khe no hing ye thanng ye chung tanglai phailai ha, rajnitik onek bosor chung hing thanng tanglai phailai. Tini yo chini lama kaham de ong ha? Ong de ong ha? Ong ya. Khe khe taoh khe phai di chung. Buskang wo le, taoh khe chung khe bo kau sa mi. Bo party pho chung le sa ya. YBA nang ro para ni tuiphang rao khe phai di, bo khe chung taoh le keha sorto hingma jinis chung hinglai nai na hing nai. Sorto no brouh le ska de. Rilaimo lalaimo na koi. Ang nung no maya ri khe se nung pha no maya ri nai le. Akhe chung nung no le maya ri nai. Chung nung no nangkhruh nai. Nangkhruhmo ni binimoi. Abo ni surprise nung chung no kma ri nai nung neta ha. Bo khe tini chung ro YBA rao sungsoh nai ma. Je kunu neta phai thoro Babu Joy yo. Ek chaitia chung vote nung no kchao ri nai. Nung chung no kma ri nai. Bo lama chubu kangsom chari nai de. Sungthai nang se chung pho. Akhe kau bo ang lai na. Bo khe chung pal saimo. Bo party wo kau bo ang nai pho chung le sa ya pho se. Bo dei khe chung kau bo a tong khe, being chung no ma krimo tong nai. Tre hakchama kau ta sa di. Bo chini jang yak sikhaoh salka khaoh ni tongnai chini takhu rao chungdu chungdu kumbara rao. Brao le nai di. Agartala chi minister se phai khe chem, chima thang rao brao thi se. Mami unity tong mi. Mami kau ba tong mi. Brao le jing ni broi chrai harpu buh roi de meeting thang, nung nuh na uasu. Thang ya. Mai phi nai khe le, building kaham khe le, haduma. Water treatment plant construction kaham khe le, haduma. Nini guest house kaham khe le, haduma. Tourist khe le, tourism khe le, haduma. Brekhe mai mi abo. Tai phu samo. Aro ni tuiphang rao lekha krung. Abo lekha bai se brao direct kau sa ou. Abo dei khe chung pho, nung ang si ya pho, chini Bru ni si pho lekha kmai tong ou. Soi ni krung tong ou. Kau tila lai ye chung. Kau ba se nang onglai nai di. Nang ni pisone nang khruhnai khakhlai sa thone pok tong. Kau ba onglai di. Are mani na piha poingsoi de khe jang saoh khe bebe, jang saoh khe bebe ong mani culture. Abo dei ma tongmung. Slái lai sna takhu rao. Bo se ma sa ou. Khe chung bo dei khe kau ba khe tonglai mi khe. Phelai nai pho nang ya. Akhe ro para wo member je brouh phongthou, Motha ni member phongthou, CPM member phongthou, IPFT member je phongthou, bini khaphang wo, bo pho Bru mthoi, bo pho Bru mthoi, bo pho Bru mthoi, ema khaphang jokhon bung tongnai, aphuh khe bini thing yo party le kupol achouh nung nai. Dabi baoh ri nai, nouh phai khe baoh ri nai, bagan phai khe baoh ri nai, poisa tausa phai khe baoh ri nai, sayag nai bung. Abo se YBA ha tanglai na, Bru ni mthoi no khasa na, Bru ni mthoi khasa khe se bung leadership kaham ong nai, tuiphang kaham ong nai ro chini para Babu Joy yo. Bo khe YBA rao pal saimo. Khe mi takhu rao, kau le sa khe, gbangma no kauthai samai ou. Khe mi buskang wo le chung bo dei khe no yapri tha khe chung hinglai na. Ben je ja pho sapai tongthou, chung naisuhmo khe, chini Bru no sihthou nai jai chung le, chini Bru wo le. Asuh chung bende rangkho poicha pho kroi khou. Akhe officer kaham tong ou, kroi ya. O, taklong pha sang chi yo jing ni montri minister chá phainai pho no tong, abo chung naijamo khe, phai di chung sihthunglai na, kau tha tonglai na, bo kau se je thing yo speech ri pho, bahcha ye kau sa pho, YBA rao le bo kauthai rao se sakhlai ong bo takhu rao. Bo pai ye nang jodi kau sungnaima rao tong mi ong khe, free discuss, aphuh salai phi nai, akhe nang no tre, yakoung tong pho yakoung kroi sa. Akhe lekha mai phi khe le, taoh kau ro chini para ni ye rajniti tang krung bahcha ha. Bsa lekha pore bung ba. Souh ra nai se, brao ni kuno mote ki bimai droi se. Ya tong khe ben se brao ri ya. Lekha kmai ong khe, government thik ma pa facility mai nai tong. Mtoi department, mtoi doptor wo chung brekhe, chung demand khe lamaimo tong. Si tong bung khe lekha pore tong ba. Dabi saingkhouh tui mai ha. Akhe nini rajniti tangphi nai bo lekha krung nai nang ha. Taoh khe phai phi sni. Blong brouh ha lai naigra na. Blong brouh ha phi mi. Je lekha krung khe le, o, kemo tong se. Mjang khaoh kaulai hala, mjang khaoh rang khouh tui bi hala, biskau la jang khaoh rang khouh. Akhe tho tongnai le khe lekha krung khe. Abo lekha mai je ha khe le, military bai brouh de ruh phre ha, para brouh bai de, houhsi moi ching to da he ma tong da kau de ya khe, para bere kau ye, bung khe rang khang khau ye bini, Khustoi barwangma tong le khamai ya. Khemo le khamai ni nang phi nang kha blung brouh pho. Military phuji yo thannglai nai phigra sna. Lekha kmai rao khe le, mtoi quarter kaham wo tong se, soi maha tong se, loge bihih bai hinglai, office tang khe laptop sa se nai, saing sa ri nai kouh. Bini salary khe le, 1 lakh, 1.5 lakh beton la chá tong ha, bo le thanng kaulai thi nai, kaulai thang pho thanng nang ya, blung brouh rom thing pho thanng nang ya, o bet pata bulai thing pho thanng nang ya, zaga tong la. Obo le khamai ya nini taoh sa tei, le khamai je phuji hamo khe le, bini khu kaya chakma tong ha je pho. Ongphi nang kha. Akhe rajniti tang pho chung le khamai nang, blung brouh pho le khamai ni nang, akhe nini phuji pho le khamai ni nang. Do, maigra nai. To le khamai le kenu prochar ongmai ya. Akhe Hindu pho bono nu. Bo khe dei khe ao se, oi se mahi, ao se mahi kauma thai ne bo samo puja khe tongma le taoh le brouh pho ongsi ya. Develop ong ha. Nini evidence proman nai ou, sastro proman nai ou. Nini Hindu sastro Gita tong ou, chini Christian tangro Bible tong ou, Horiom pho nini sastro tong ou, abo sastro no follow khe ha tong brouh rao. Thik ase, abo puja sta pho tongnai no, even cholai no ma tong ou. Bo sara pho nini proman le nailai mi. Kenu abo ne kenu Hindu ye prochar khe ma le khamai nai na. Akhe je kuno samung tang se takhu rao. Le khamai ya khe moha pho chuhsi ya. Hing ma chung khaphang duh la ye. Bo chini chraiha rao bo chrai aphi aphi khe tongnai rao no. Buskang wo lekha phnuhnai haba la le nai ye. Tini meeting de nono bo moha pal saing phi ou takhu rao. Bo khe lekha le. Taoh khe phai phisti, boyos kaya wo ar se phi yo. Tang tuimo bai, kma bai khe se, dai se lalai phung ya song phi ou. Taoh wo le, phut phut lalai ni. Akhe government bai samo pho nini, 18 plus, bosi chi, bosi chai. Kaya khe last lalai gra mai ya. Taoh ching khe le, bosi chi, bosi broi, bosi chra rao pho se lalai tha. Khe abo chini khoti mo tong tha. Brekhe khoti mi. Ang kuai bagan, aini kuai bagan khe khom phuh wo, ang no idea ri yo. Nung kuai chara khenai khe, nung kuai chara khenai khe, kuai mphang kra no kuai chara khe di mphang. Abo pho dugu mai ya khe aro wo, thup khe khuikhlai ya mani. Bag bai de bosta bai khe slohkhlai ri ye, akhe se chara khe di. Tar mani ni kuai chara laphi ra ni bo se nini kra kaham nang ou. Thaichu, thaiphlung chara le pho kra kaham nang ou. Akhe bo e chung. Bosi kaya khe ye broi chrai laimo chini betha khoti, chung bo ni deing yo chung awareness khe ou, chung phnungkhlai tong ou. Akhe bo ni YouTube ba tini program no tre tre be phnuh so thou, chini brouh hing naima, tang ya tui ya lekha pore ya pho, broi chrai no phuh ta do, lan ta dolai di. For example, thaili, thaili chingkola taoh mung ya mani chá nai ra di, haoh se se khe ye slái rza droi song tongnai khe ni takhu rao. Moing souhphi kuba sema bikhe le tuima thaomang tong ou. Khe bo ye sani naimo khe, jeba poto bo chini keha khroh khe jora, la jora, chá jora, abo ma la jora ong kha de nini 18 plus, bosi chichai. Kamai ya pho bosi chichai ni sahka kamai nai. Khe abo ni skang nung lekha pora pore ya khe phai phisti. Bethir nung ri phanai rao thi ri chakhruh rang juga di kla pho broi pho. Broi nai ri taoh di, ri pha di, ri nai pha di, taoh le ri nai se pho. Je brouh se lau. Khe abo dei khe rang savings khe juga nai. Kla pho bo dei no, moha lekha pora mai phi ya pho ben bagan sukti hao di, ben nouh tangmo snung ni story ong di, abo broi le sung ha. Abo dei khe savings khe tong khe se, chung broi chrai lalai pai pho sasaoh ni bihih, sasaoh ni bsai, suk nai, tongthao nai, rangkho poicha obab odin kroi nai, kmam yag nai. Akhe mi, jokhon nini rangkho poicha kmam ya ha mane, chámung kaham chámai ha. Nung jokhon chámung kaham chá mane, nini bkhang kara ha. Jokhon nini rang tong ha mane, nung pusaoh kaham thumai nai. Jokhon pusaoh kaham thumai mane, nini bkhang kara ha. Chámung kaham nang mi. Brouh mnusu. Chámung dei se chini gyan phung phimba. Khe bo chung chámung bu beng dei khe phol phokra chá mai ya, duh chá mai ya, gi chá mai ya, mangso pho khacha khana rang kaya, kari bu chá chá mai ya khe chung le, pouthi pouthi khe banduh banduh khe le chung le chini size dong pai thanng ba ye. Bo ni dei yo chung dai la do ya ong ye, rangkho poicha savings khe ye, la naima bo pho ma sakhlai phi ou takhu rao.